di like, jangan lupa juga tekan tombol subscribe, gratis nonton video. Waktu ini tak lama berlalu, sudah 10 tahun banyak view ya itu. Entah di mana kini kau berada, tak tahu di mana ribanya. Hanya satu yang tak terlupakan, kala senja Kan dua dong. Jangan diadu, bro. Pakai sekolah anak semuanya apa? Pakai nomor pandir. hujan rintik-rintik di bawah hingga suasana bertuhannya. Tangan hubungan erat-erat, kenangan itu selalu ingat. Bila bertemu rasa hatiku. Saya juga habis kuat. Kasih naik suaranya. Tidak. Oh, ada karaoke. Ini legendaris Moirimo yang saat ini ngetes suaranya kembali. Ya. Kau datang padaku. Dapatkan hatimu, lihat cukup sudah penderitaanku. Mengapa kau tinggal sendiri tanpa pesan apapun padaku? Kala itu cintaku sedang kau biarkan menjadi lalu. Kini kau datang lagi padaku, setelah kau siksa diriku. Selamat sudah, terlambat sudah, semuanya telah berlalu. Baik, terima kasih pada para tamu undangan yang menyempatkan hadir pada malam hari ini. Kemudian yang teristimewa adalah para tamu
lagi ikut event Lumino dan Joker yang disponsori oleh Bung Sugi. Mengapa kau tinggalkan Itu gara-gara itu pilihan gara-gara saya itu. tanpa Kantor mana, no? pesan apapun Maksud pengurusnya, no? padaku? Udah mau sama dia. Kala Bilang kasih bos saya di wakil bendahara loh. aku Sama aku selalu Karena itu nih gara-gara itu. Aja. kau biarkan Karena itu menjadi musim kemarin. Bos saya di anu wakil bendahara. Kalau punya bros. Dia bilang Sugiono. kau datang Sugian. lagi padaku. Di situ dia dengar itu. Syukurlah kau bisa Apa? Dia di grupnya Dora. Iya. Dia berkara, berarti anak aku itu. Kan itu kan dapat Sugi. Sugi orang aja. Semuanya telah berlalu. Legendaris of Moyorimu. Yo yo, thank you for watching. Like and comment, oh subscribe, jangan lupa di subscribe.